Blwyddyn newydd dda I chi gyd. Gobeithio I chi cael nadolig llawen a heddychlon. Wrth I 2022 ddod I ben, bydd llawer yn falch o weld diwedd blwyddyn anodd. Hon oedd blwyddyn lansio'r ryfel greulon Rwsia yn erbyn Ukraine. Lladdwyd miloedd ac mae milynau wedi gorfod ffoi o'u cartrefi. A dros y 20 mis diwetha, mae'r argyfwng costau byw wedi gwaethygu. Mae'n fwy anodd cael dau ben llinyn ynghyd. Ond, hyd yn oed yn y cyfnod anodd hwn, mae bobl wedi bod mor barod I helpu eraill. Rydym wedi gweld cryfder a gwydr caredigrwydd. Mae bobl wedi agor a cartrefi I filoedd o bobl o Ukraine gan cynnig noddfa a diogelwch yma yng Nghymru. Ac unwaith eto, mae cymunedau wedi ymuno I helpu ei gilydd yn yr argyfwng costau byw, yn union fel yn y pandemig. Mae blwyddyn newydd yn ddechrau newydd, ac rwy'n siŵr bod gan bawb a gobeithion a'i dymuniadau am y flwyddyn nesaf. Dewch I ni obeithio am heddwch yn 2023. Ac amser hapusach I ddod. Blwyddyn newydd dda I chi gyd.